Halo, Cik. Halo, Pak Cik. Pak Cik. Pak. Pak Cik. Liza. Susuragu. Padahal, mufakada di tua. Hah? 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 No, mama sudah aku nusi to. Masa aku soli? Iya. No, ya, apa? No, no. No? Pak Cik, anu. Ai, sama di tua. Pak Cik. Ai, bisa kata bertanggung jawab ke Pak Cik. Ada? Lö bertanggung jawab. Bertanggung jawab, ya, lalu. Ai, coba sih, Pak Cik. Mana kenapa apa sekali balik? Ina aman mau ke ua. Lö, atau gawe, atau gawe. Lah, kamu cuci ke? No, no, itu teh juga, ya, tarai miari. Lah, mana telepon me kita di luar. Belum lah, belum lah, belum. Nah. Pak Cik. Mana lama? Terus, Pak Cik, terus. So'aya. Pak Cik, habis sana, Pak Cik. Baik, baik, sudah gue, Pak. Coba puasa. Pak Cik. Ya, iya, uhalö ndra'ugö, ba sakit tuaku. Meneri ita si khögu lumai ia, ka fao si fao khögu. Ifuli khögu fao ita. Tenga telepon so ba, so purina da ibu Naima. Ulang kau saya. Apa ada bawa kamu no gati ya, betul. Apa na waktu HP-gu, no keluar do mau acara. Kan so acara bagi demikian, kena nama lastri, kena jalur ke polisi no. Ya, iya. Iya, aduh, iya, kau ni kan mamiki pasti telepon ngoa. Wali secara aku mamiki wasujuran kita aku bagus sekali. Mami cara uno. Ui, ila, Bapak Cik. Hah? Wala dao no na i'ila ba Pak Cik. Kana no i'ila? No fatunö khönia fefu. Aisyah? No fatunö khönia. Ada? No fatunö khönia. Aku fatunö. Aku fatunö khönia? No. Hawa. Pakawa isa. Ba no berhubungan ita lö? Lö. Ba lö, ula, ba hayo, hayo, hau ke fatunö, wa, ba lö. No fatunö, ba fatunö, no fatunö, no fao ita. Lau, ba motor. No berhubungan ita, no.